Hello. Sorry for bothering you all day. And I'm lost. Naaiv siang-mbuangz oc. Siang-mbuangz caux mienh nyaanh. Nzueic haic niaa. Ih hnoi nzueic jiex nyei hnoi. Siang-laangh. Naaiv mbuo siang-laangh siang-mbuangz leih duqv ndaix go aac. Is that one? The thing is small. I know the thing is small. Laengz zingh liuz ga'mienh, liuz ga'bang oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh camv hnangv, hoc ninh mbuo yie yangh gorngv jiex nor, yie gorngv ganh haih gorngv duqv ndongc naaiv hnangv, laengz zingh yietc zungv mienh camv. Goiv youz, mbuo se lorz duqv buatc doic daaih se ih hnoi gorngv zuangx mienh, zuangx mienh camv aengx laengz zingh, yie zuqc laengz zingh taux mbuo i hmuangv, da'nyeic gorngv laengz zingh taux mbuo i maengx domh mienh. Ndau wuov, yie se laengz taux nyei ong-daa ganh mangc miev, ninh mbuo dorh duqv biauv duqv hlo daaih, mv baac se yie daaih duqv ih hnoi daaih caux naaiv, yie se gorngv kouv ziex biauv, gorngv ziex joux waac, bun nyei dimv jiex nyei dorc. Yie se gorngv laengz zingh nyei gorngv youz bun i maengx domh mienh dorh duqv dorn daaih, ih hnoi yie se lorz duqv buatc doic daaih. Yie gorngv taux nyei ong-daa nyei jauv, maaih ndiev jauv, ninh mbuo yaac mv haih nor gorngv, yie se gorngv tov laengz zingh mbuo zuangx mienh camv ndau wuov. Wuov zanc mbuo yaac domh mienh mv yiem daaih, mbuo tengx gorngv daaih gorngv bun ninh mbuo gapv hlen gapv doic daaih hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo mbenc duqv hlo nyei, gorngv duqv faix mbuo mbenc duqv hlo, laengz zingh mbuo longc bungh. Norm bung naaic zouv nyanc zouv hopv mienh, zouv duqv kuv, mbuo nyanc yaac gengh maaih zouv duqv camv daaih bun mbuo nyanc. Nor nyei aengx taux mbuo cing jaa longc bungh mbuo yiem go, yiem go noic jienv ndau nyei nyaanh ndau nyei jaax jouh, jaax jouh daaih taux naaiv. Laengz zingh mbuo, mbuo daaih taux, mbuo longc yietc ndorn nzuonx, weic nzuonx ziex cin ziex waanc ndorn. Mbuo longc 100, ziex laanh ndorn bun nzuonx, bun nzuonx mbuo. Mbuo daaih se taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih se cing kitv nzuonx zengh baengh orn, daaih zorqv siouv ziepv, nzuonx siouv ziepv nyaanh, nzuonx siouv ziepv nyaanh. Mbuo daaih mbuo yie ganh yangh mbuo nyei siang-jauv nyei gorngv daaih jienv mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Daaih taux naaiv mbuo daaih se Tin-Hungh fongx taux naaiv, Tin-Hungh se, Tin-Hungh fongx mbuo taux biauv. Yie mv haih gorngv mbuo nyei, yie se gorngv njiec mbuo naaiv, mbuo hnangv nor oc. Mbuo dauh, yie zien-zien domh bueiv dongh mv dauh aqv, yie da'nyeic dauh mv baac yie tov gorngv ndaangc nyei, zuqc gorngv jiex. mienh muoz doic luoqc bung oc. Dauh dauh mbuo daaih zouv duqv kouv haic. Ziex hnoi ziex muonz nyei zouv duqv kuv, zouv duqv kouv, gorx daaih bun mbuo cing-jaa nyanc. Laengz zingh camv-camv nyei aengx caux yie mv haih la'kuqv oc. Zinh ndaangc yie mbuo domh mienh, i bung domh mienh yiem jienv yie mbuo lorz gaengh buatc muoz-doic mv baac ih zanc nyei die nyei maa yietc zungv ninh mbuo ndortv nzengc. I bung domh mienh maiv haih daaih yiem, mv baac nyei muoz-doic nyei nziex doic nyei youz doic ninh mbuo, yie mbuo zanc se daaih lorz buatc doic daaih yie mbuo gengh hnamv doic haic nyei. Yie laengz zingh nyei nziex mbuo nyei youz mbuo ziex dauh oc. Domh mienh mv yiem mv baac ninh mbuo mv la'kuqv yie, hiuv duqv gorngv ninh mbuo muoz-doic nor, za'gengh ninh mbuo treat yie naaic ndongc ninh mbuo gengh juangc hnangv jangx juangc wuov maa juangc die daaih ndongc yietc norm yiem wuov yietc norm ga'sie mbuoqc yungz cuotv daaih nor, yie gengh haiz mv haih la'kuqv nyei nziex nyei youz mbuo. Yie gengh hnamv ninh mbuo camv nyei. Caux nyei nziex nyei youz mbuo ziex dauh, nauz doic caux muoz-doic ziex dauh oc. Yie zoux yietc dauh domh dorngx mv baac ninh mbuo haaix nyungc hnamv taux zoux mv taux, maaih haaix nor gorngv zoux daaih maaih ziqc zuiz maaih hnyouv se tov mbuo youz doic nziex doic zungv guangc bun yie. Aengx caux yie laengz zingh nyei goiv nyei sister goiv caux goiv youz. Mbuo i hmuangv oc, zoux norm cing-jaa gengh longc jiem longc nyaah longc duqv camv gorx yaac mbenc duqv longx gorx bun mbuo muoz-doic nyanc liuz. Domh mienh mv yiem mv baac yie mbuo dorc doic, wuov doic yietc zungv gorngv waac buangh mbuo yietc joux dorngx 10 joux, 10 joux dorngx 100 joux, 100 joux dorngx 1000 joux gaav hiuv bun mbuo longc jienv i dauh zoux mienh benx seix zuangx jiem zuangx nyaanh diuh diuc haengh wangc, bun mbuo hnamv nyungc hnamv taux haaix, duqv taux haaix, longc jiem yaac zornc duqv jiem, longc nyaanh zornc duqv nyaanh, bun ninh zoux jienv longx jienv zornc jienv, wuov camv jienv mingh douc hnangv gaav hingv. Mbuo nyei fu'jueiv oc, gorngv dorn gorngv sieqv guaav fun yaac dauh dauh hnangv mbuo nor nzipc jienv mbuo zaux-mbiec. Ih zanc mbuo tongx nimc mbuo domh mienh gaav hingv mbuo nyei nguaaz, mbuo guaav fun yaac hnangv mbuo nor tongx nimc ei jienv hnangv mbuo nor mingh oc. Wuov laengz zingh camv gorngv daaih haaix joux benx duqv longc, benx longc se zungv guangc nqoi, laengz zingh camv. Aengx caux gorngv yiem go nyei baav yietc zungv daaih wuov deix yaac se zeiz daaih taux dorngx bun mbuo nzuonx duqv cing jienv baengh orn dauh dauh bun ninh maiv haaix nyungc oc. Mbuo maanc yiem jienv nziaauc jienv daaih hniev sie nor aengx zorqv daaih nyanc oc, zorqv nyanc beuv daaih maanc, maanc nziaauc maanc yiem oc, duqv huaang oc. Did I hear somebody talking or I just talking? Okay, thank you. Thank you. One, two, three. daaih buangh liuz meih. Meih nyei eix leiz yaac gengh se yie nzueic. Oix naaic gaax meih se yiem haaix ndau maaih auv mi'aqv fai? Hnangv maiv gaengh maaih, tov cauv gorngv waac se duqv nyei fai? Mangc meih daaih lauh kungx hanc kungx oix, dongh mbuo buangh doic yiem cing-jaa wuov hnoi. Jangx zuqc lomh nzoih faaux mingh i dauh lamh fongc yietc jauv. Jangx taux ih zanc gengh haiz hnyouv nzauh, meih jiex haaix ndau? Meih gengh nzueic haic, mangc liuz maiv maaih haaix dauh hnangv naaic. Buatc meih taux faatv dongh meih yietv jaax zaux nyei hnyouv liouh. Feix duqv maaih maengc dongh meih houh saeng daaih caux dorngx jaax. Yie nyei diex maac za'gengh longx hnyouv duqv meih zoux lamh. Mienh jomc hnangv yie gengh haih hnamv juangc. Yietv hnyouv hnamv hnangv maiv haih duqv longx. Maiv nzueic yangh hngongx puix meih maiv jiex fu'jueiv mienh benx. Maiv benx hnyungx lorqc, da'faanh buatc liuz, yie nyei hnyouv yaac nqaai. Meih gengh nzueic haic, mangc liuz maiv maaih haaix dauh hnangv naaic. Buatc meih taux faatv dongh meih yietv jaax zoux nyei hnyouv liouh. Feix duqv maaih maengc dongh meih houh saeng daaih caux dorngx jaax. Yie nyei diex maac za'gengh longx hnyouv duqv meih zoux lamh. Mienh jomc hnangv yie gengh haih hnamv juangc. Yietv hnyouv hnamv hnangv maiv haih duqv longx. Maiv nzueic yangh hngongx puix meih maiv jiex fu'jueiv mienh benx. Maiv benx hnyungx lorqc, da'faanh buatc liuz, yie nyei hnyouv yaac nqaai. nzueic daaih nor, yaac dorngc. All right, we're gonna keep this party going. Are we ready? We're next one, mbuo mangc lorqc taux disco from Zaa Niu, Sally, Zaa Yi, Go Yi, San Soi, Chao, Zaa Yi, Go Yi. Mbuo taux wuov siang-laangh caux siang-mbuangz, caux mbuo yietc zungv nyei. So everybody on the dance floor, this is not disco. So mbuo haiz, what do we do? Zuqc on the dance floor, okay? Once you hear the music start, I need everybody on the dance floor. Meih maiv gaengh hiuv duqv yie gorngv nyei hnyouv gengh se oix zuov jienv meih nduqc dauh oc. Mbuo yaac bingx jienv hnamv yaac hnamv mbuo mienh hnyouv deix mi'aqv, yaac ih muonz jiex. Congratulations, mbuo caux dorc goiv oc, mbuo dauh. Jangx jangx hnamv hnamv gengh haih nzauh, jangx taux meih mbuo mueiz liouh njiec, ih zanc hnamv meih yiem hnyouv. Meih maiv gaengh hiuv duqv yie gorngv nyei hnyouv gengh se oix zuov jienv meih nduqc dauh oc. Zuov jienv meih ganh nduqc dauh. Thank you, thank you all. Laengz zingh camv.